Malawi Today. Kodi zomwe akunena mkulu uyu ndizoona? Mkulu ameneyi wayankhula zinthu makamaka zonyoza azisogoleri amene akhala kuchokera mu chigawo chakumwera. Akuti dzikoli awononga ndi azisogoleri amene anasankhidwa kuchokera ku chigawo chakumwera. Apatu tikukamba achina Bakiri Muluzi, achina Joyce Banda, achina Bingu ndi Peter. Amenewa ndi anthu amene anasankhidwa kuchokera mu chigawo chakumwera kuno. Koma akuti Lazarus komanso Kamuzu Banda ndiwo amene adamanga Malawi bwinobwino. Kodi inu mukuvomerezana nazo zimenezi? Tatiuzeni maganizo anu mukamvera video imeneyi, kumvera zimene mkulu ameneyi akunena. Maswera banji comrades chipani cha Malawi Congress komanso maswera banji inuwo makadeti kuli konse kumene muli. Ndifuna ndikutsimikizireni mprogramu ya tidziwe choonadi kunena kuti ngati pali anthu amene dziko la Malawi aliononga ndi anthu amene wawo amene timakonda kuwatchulawa. MCP mangotukwanika chifanira kuti udani wopatsirana, udani wa asasamba, udani wa anthu asabwe, udani wa anthu anjala, adani anjala. Komano chilungamo chake chenicheni nchonena kuti dziko lino amene aliononga kwambiri ndi amene wawa. Nthawi ya MCP 31 years ya Dr. Hastings Kamuzu Banda kudalibe ngakhale single person amene anagona ndi njala. Njala iyi abwera ndi akanganya ake omwewa amene akuti tukwana lero, amene akumatinyoza lero. Kudali ndithu kwacha anali ndi mphamvu, zinthu zimayenda, zinthu zinali zabwino, zinthu zinali zochipa. Anthu amatha kunena wamtambala timagulira izi wamtambala ija makhala ndi makoini tiwiri wamtambala ija. Mandiva toti koini inawo magulira zinthu, koini inawo magulira zinthu. Nthawi ya Dr. Hastings Kamuzu Banda zinthu zinali zochipa. Kamuzu amalipira ku makampani opanga sopo, makampani opanga chani, amapatsa ndalama, amachotsera misonkho inali yabwino. Ndipo machezera kunena kuti mafuta amene zibani za UDF, DBP, UTM anapanga kiriyeti amafuna kuti adzaponya osaja pa MCP this, MCP that. Koma ndifuna ndikutsimikizireni kuti akanganya amene wawa ndi amene awononga dziko. Chifukwa dziko linayamba kuonongeka 1994 Bakiri Muluzi atangolowa. Apingo anabwera anadzaliononga munjira yonse nawonso. Apita anabwera ndikuja tinachita kuthamangitsa temu yoyamba. Dr. Lazarus Makafi chakwera atalowa. Tinene ndiso a Joyce Banda atalowa. Kunalowa 600 billion cash gate ndalama za Malawi. Milandu imene sina dziko linatha bwanji. Awa apita Muthalika atalowa, timu yawo yadambuja tinachita kuthamangitsa uja chifukwa kumbusa zinthu zochitika, khalidwe, anthu amaphedwa, kunali zinthu zambiri zosalongosoka nthawi imenezo. Ndi akanganya amenewa ali ndi mafuta ochuluka kwambiri amene dziko lino ndi amene awononga. Komanso tikati tionetsetse kwambiri mapresident amene alamulira kwambiri dziko lino ndi akumwera. Bakiri Muluzi, Joyce Banda, Peter Muthalika, osewa Bingu Muthalika, osewa ndi akumwera. Koma mukhoza kuona kunena kuti mavuto akamabwera amalimbana ndi anthu apa Central Region. Kuyiwala kuti iwo ndi amene alamulira kwambiri, alamulira anthu ambiri mu chinthuchi, ndi amene akhalamo anthu ochuluka mu chinthuchi. Mandiva ndi nkhani zonena kuti mukakhala pena paka MCP muzikhala phe mukumaganiza no anthu awa akutipisirira kwambiri. Nthawi ya Dr. Lazarus Makafi chakwera timaona amabweretsa ma alternative plan, manyumba ya polisi kumanga, ma mega farms, pali
misewu, zinthu zambiri zimene Dr. Lazarus Makafe Chakwera adazimanga. Mandiva komano kukupezeka kunena kuti amene amatchuka imene amatchuka pa nkhani ya kuwononga ndi MCV yokha, ena wanda angelo, ena walibe vuto, ena wanda ndiwoyera. No, it can't work like that akuluakulu. Let's be honest. Sometimes let's be using being honest. Mandiva sinkhani ina kuti basi poti MCV mmadana nayo basi zili zonse muzingoti MCV bakili muyoza anayononga abingu mutalika adayononga Joyce Banda ndi ujayu milandu ya Kashigeti ilipo awa mukuti apita mutalika temo yaba ndimene adayononga muja. Dr. Lazarus Makafe Chakwera mpumene abwera ayono tsopano kutikira misewu, kuyika zitukuko, kumanga masukulu, kumanga manyumba ya polisi, kulemba anthu ntchito, kuonjezera masalale za anthu, zonsezi cha muzingoti MCV ndiyoyipa. Ayi guys, be serious. Akuti musamangokhalira kunyoza chipani cha MCV kuti ndi chimene chaononga dziko lino, pamachita kuti Chakwera wachita zinthu zosiyanasiyana ngati kukweza malipiro anthu ogwira ntchito mboma komanso kumanga nyumba za polisi, misewu ndi zina zambiri zimene mkulu amene walongosola. Ino mukuona kuti zimene akunena mkulu amene ndizoona? Tiwuzeni maganizo anu mu comment section, komanso pa nkhani makamaka imene wakamba kunena kuti anthu amene awononga dziko lino ndi anthu ochokera ku chigawo chakumwera. Azisogoleri ma president amene takhala nawo amene achokera chigawo chakumwera ndi amene awononga dziko lino. Nde imene ndimene nali nkhani yaikulu imene namanga nthenje mu video imene. Kodi inu mukuona kuti zimene akulongosola mkulu amene akukamba zoona kapena basi akukamba chifukwa kuti ndi wa MCP, chifukwa amene akuchita kuoneka kuti ndi wa MCP monga mmene anamvekera kumayambiriro kuja kuti amapereka moni kwa anzake achipani cha Malawi Congress Party ngati makomrades ake. Nde nkhani ndi imeneyo. Tiwuzeni ku comment section, ndipo ife tili pano kuti tikambirane za nkhani imeneyi. Subscribe, like, share, komanso osayiwala kupanga turn on notification bell kuti tikaponya video ino muzikhala oyambirira kuyiona.